فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On commence le deuxième chapitre, partie 3, magnétique. Donc, قبل ما نقول le nom ديال هذا le chapitre هذا لأن فيه la troisième source du champ magnétique. Donc, غادي نرجع للدرس اللي قبل. On a déjà vu que la source, on a deux sources du champ magnétique. La première, un aimant. L'aimant peut créer autour de lui un champ magnétique. Donc la deuxième source, bien sûr, c'est la Terre. Et le champ magnétique créé par la Terre s'appelle le champ magnétique terrestre. Et la troisième source, هو le nom ديال le chapitre اللي غادي ندرسو إن شاء الله اليوم. Le nom ديال le chapitre ديالنا, le champ magnétique créé par un fil conducteur. Et oui, un fil parcouru par un courant électrique peut créer autour de lui un champ magnétique. Donc هنا غادي ندير واحد l'expérience باش نتحققوا من هادشي اللي قلت est-ce que c'est vrai ou non. Donc غادي نحتاجوا un fil conducteur et à peu près 4 aiguilles aimantées. Donc هاد les aiguilles aimantées غادي نحطوهم في واحد la position bien déterminée. Donc le fil conducteur est parcouru par un courant électrique. Donc et voilà, غنبداو l'expérience. Donc une fois on ferme l'interrupteur, bien sûr on a un passage du courant électrique. Donc les aiguilles ils sont dirigés vers des positions donc بحيث انهم كيشكلوا لينا des cercles. Donc هنا هاد l'image. Et bien sûr باش نكشفوا على هاد les lignes de champ créées par un fil. Donc غنرجع l'image الاولانيه باش يبان لكم. Donc هنا le fil, هنا le sens du courant électrique, donc هذا هو le sens ديالو. وعندنا les lignes de champ sous forme des cercles. Bien sûr نقدروا نكشفوا عليهم عن طريق la limelle de fer, يعني le fer poudre. Donc هنا غادي يبان لي غادي ترسم ليا des cercles, هادوك هما les lignes de champ magnétique. Donc حنا تأكدنا بأنه voilà un fil conducteur parcouru par un courant électrique crée un champ magnétique. C'est bon. ولكن هذا le champ magnétique أنا بغيت نحدد ليه le sens ديالو, la direction ديالو بغيت نرسمو. Donc كاينين 3 règles. On passe directement à la première règle. Donc نقراو l'énoncé. L'observateur couché le long du fil de façon que le courant électrique circule de ses pieds vers sa tête. Donc هذا l'observateur هذا donc غادي يكون غادي تخيلوا كأنه فوق من هذاك le fil conducteur de telle façon أن هذا le courant هذا يدخل ليه من رجليه ويخرج ليه من راسه. وهو يديه اليسرية ديالو خصو يحلها ويشوف لا ديريكسيون فين غادي تمشي. Donc et regardant au point M, sa main gauche tendue indique la direction et le sens du vecteur champ magnétique. Donc كما قلت لكم غيحل اليد اليسرى ديالو ويشوف هذيك اليد فين غادي تمشي. دونك هذا لوبسيرفاتور كما كتشوفوا هو بحال كيشوف لو بوين ام ولو كورون كيدخل ليه من رجليه كيخرج ليه من راسو واليد اليسرى ديالو هذا هو الاتجاه ديالها. دونك هنا كنرسمو facilement le vecteur B. Donc maintenant on passe à la deuxième règle, la règle de la main droite. قاعدة اليد اليمنى. Donc en plaçant la main droite le long du fil de façon que les doigts soient dirigés dans le sens du courant électrique, la paume de la main orientée vers le point M, le pouce tendu indique le sens du vecteur champ magnétique au point M. Donc là بغيت نطبق هاد la règle غادي نشد اليد اليمنى ديالي بحيث ان الكف ديال اليد اليمنى غيشوف لو بوين ام. دونك لو كورون غيدخل من يديا من التحت وغيخرج من الاصابع ديالي كيف ما كتشوف في الشكل. وغادي نشوف الابهام ديالي ها هو. دونك الابهام ديالي هو اللي غادي يعطيني لا ديريكسيون ديال لو فيكتور بي في لو بوين ام. دونك غادي نشوفوا التطبيق ديال هاد لي دو رègles في هاد l'exemple. Représenter le vecteur champ magnétique dans les cas suivants.
Donc ناخذوا le premier cas. Donc le premier cas لما نطبقوا عليه على القاعده ديال الملاحظ امبير. Donc تلاحظوا هنايا لو سونس دو اي. دونك كيفاش هذا الملاحظ ديال امبير كيفاش غادي يكون؟ دونك غادي يجي فوق من هذا لو فيل هذا بحيث ان لو كورون يدخل ليه من رجليه ويخرج ليه من راسو. دونك تخيلوا هنا بانه ها هو هذا الملاحظ امبير وغادي نشوفوا اليد اليسرى ديالو فين غادي تشوف. دونك غنشوف لا ديريكسيون ديال لا مان غوش ديال هذا لوبسيرفاتور امبير. دونك لا مان غوش غادي يكون الاتجاه ديالها هو هذا. دونك في لو بوين ام هي لو بوين دابليكاسيون. دونك غادي نرسم لو فيكتور بي. دونك ندوزو للدوزيام اكزامبل. دوزيام اكزامبل هو الملاحظ دونك امبير. دونك ها هو ناعس بحال هكا. دونك غتخيلوا ناعس بحال هكا. فين هي اليد اليسرى ديالو غتكون في هذا الاتجاه هنايا. دونك من لو بوين ام غنرسم لو فيكتور بي. دونك غيكون في هذا الاتجاه. دونك الحاله الثالثه هي هذه. دونك فين هما رجليه هما هادو وراسو هو هذا. دونك ها هو لو كورون داخل. فين هي اليد اليسرى ديالو؟ اليد اليسرى ديالو كاينه لهاد الجهه. دونك هو الاتجاه ديالو هنايا. دونك لو فيكتور بي غيكون داير بحال هكا. ها هو لو فيكتور بي. دونك غادي يجي اليسار. والحاله الرابعه راه هي هذه. عندي ملاحظ امبير ها هما رجليه ها هو راسو. دونك ها هو التيار الكهرباء كيدخل من رجليه كيخرج عند راسو واليد اليسرى راه كاينه في هذا الاتجاه. دونك من لو بوين ام غنرسم لو فيكتور بي في هذا الاتجاه هذا بحال هنايا. دونك غنرسمو بي. بعد ما حددنا كيفاش نقدروا نرسموا لو فيكتور بي يعني تتكون عندي اون بوين دابليكاسيون وكنمشي نحدد لو سونس اي لا ديريكسيون. دونك خصنا نعطيو ليكسبرسيون دو لانتنسيتي du champ magnétique dans le cas d'un fil conducteur parcouru par un courant électrique. Donc في هذه الحاله la valeur de B donc il y a mu0 I de pi sur D. Donc avec I bien sûr l'intensité du courant électrique parcouru par le fil conducteur. Et B c'est bien sûr on veut calculer B c'est l'intensité du champ magnétique mesuré en Tesla. Et D c'est la distance qui sépare le point M du fil en mètres. Donc باش تفهموا هاد D غادي نرجعوا لهاد l'exemple. Donc هنا le point D هي ما بين M و le fil. هنا هي هادي D. Donc هنا هي D. هنا هي دي بحال غندير الاسقاط العمودي ديال هاد لو بوين ام على لو فيل وغتعطيني واحد لا ديستانس دي هي اللي غادي نجي نطبق هنايا. اي زيرو سابيل لا بيرميتيفيتي ماغنيتيك دو فيد. دونك وكنعرفوا لا فالور ديالها لي توجور دوني وغادي نضربوها بيان سور غندير هنايا دو بي غنقسموها على دو بي و جوبتيان لا فالور دو بي. دونك انا كنأكد عليكم بان هاد ليكسبرسيون c'est l'expression de l'intensité du champ magnétique d'un conducteur rectiligne parcouru par un courant d'intensité I en un point M. لأن غادي نشوفوا شنو هو le champ magnétique créé par une bobine plate غادي نلقاو بأن l'expression كتختلف. دونك هنا هذه الحالة الأولى خصكم تعقلوا على l'intensité شنو هي العلاقة ديالها وكيفاش تقدروا تحددوا le vecteur B. On passe maintenant au grand 2 champ magnétique créé par une bobine plate. Donc par définition, la bobine plate d'un circuit électrique circulaire formé par plusieurs spires conductrices et dont le rayon est très grand devant son épaisseur. Donc غنشوفوا exemple. Donc هذا هو الشكل ديالها. Donc elle est formée d'un certain nombre de spires de fils électriques isolés. Donc هنا كنلاحظوا بان كتكون واحد لو نومبر ديال لي سبير. هاد لي سبير كيكونوا ايزولي نقدروا نصاوبوها مثلا من هذا من النحاس ولكن هذاك النحاس خصو يكون مطلي. دونك كيكون مطلي بواحد الماده عازله. اي لا بارتيكولاريتي ديال هاد لا بوبين بلات سي كو ليبيسور ديالها هاد ليبيسور هذا كيكون صغر من لو رايون ديالها. دونك ليبيسور elle est inférieure à R. Donc revenons au cours. Donc ici on a R c'est le rayon de la bobine, N c'est le nombre de spires qui constituent cette bobine et E c'est l'épaisseur de la bobine. Bien sûr ما ننساوش بان كيف ما قلت هاد لا بوبين راه عباره على واحد لو فيل كوندكتور ايزولي. دونك كنطليو بشي ماده عازله وكنلويوه سو فورم دون سبير.
دونك تيولي على شكل دي سبير وحده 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 على هذا الشكل هذا كيف ما وريتكم. دونك بيان سور لو كورون électrique parcouru par cette bobine il va induire un champ magnétique. Donc باش نتاكدوا on va placer une aiguille aimantée et bien sûr cette aiguille montre l'existence du champ magnétique créé par la bobine plate. Donc كنعرفوا déjà بانه le pôle nord ديال un aimant bien sûr attire le sud de l'aiguille aimantée et le pôle sud de l'aimant هو اللي كنرمزوا ليه كنلونوه بالازرق اولا باللون اسود. donc attire le nord de l'aiguille aimantée. donc نفس الشيء بالنسبه لا bobine plate avec l'aiguille aimantée. La face nord de la bobine attire le pôle sud et la face sud attire le pôle nord de la bobine. Donc la bobine plate عندها deux faces, عندها face nord et face sud. باش نتاكد انا فين هي لا face nord من لا face sud غادي نمشي نقرب ليها l'aiguille aimantée. bien sûr كيف ما قلنا l'aiguille aimantée كتبين لينا بانه كاين هذيك لا بوبين خلقات لينا واحد لو شون مانيتيك وعندها فضل تاني كتبين لينا لا فاس نور من لا فاس سود. دونك عندها جوج ديال لي رول جوج ديال الادوار. دونك كاينه الطريقه الاولى هي كيف ما قلنا كنحطوا ايغوي ايمونتي الا كانت هذيك ليغوي ايمونتي يعني دارت عطاتنا لو بول نور راه هذيك لا فاس هي لا فاس سود. دونك الا كانت ليغوي انديك لا فاس سود راه اوتوماتيكمون هذا سي لا فاس نور لان لو نور ديال لا بوبين غادي يجذب لو سود دو ليغوي ايمونتي والعكس صحيح. وكاين عندنا الطريقه الثانيه الا ما استعملناش ايغوي ايمونتي. بيان سور هذه الطريقه هي طريقه تجريبيه يعني تكنيك اكسبيريمونطال ولكن حنا بيان سور ما غاديش نستعملوا هاد لا تكنيك اكسبيريمونطال لانك انت ملي غادي تكون في الامتحان ما غاديش تكون عندك ان ايغوي ايمونتي. بيان سور خصك تلتجئ لهاد لا ميثود. دونك هنا كنشوفوا لو سونس دو اي. دونك الا كان لو سونس دو اي كيعطينا هاد الحرف اس دونك كنقولوا هاد لا فاس سي لا فاس سود. الا كان هاد لو سونس دو اي كيرسم لينا الحرف ان دونك سي لا فاس نور. Donc, بعد ما شفنا les lignes du champ magnétique créées par un fil droit. Donc, شفنا بأن ce sont عبارة على des lignes de champ اللي هما sous forme de cercle. Donc, بغينا نتعرفوا على la forme des lignes de champ créées par une bobine plate. كيفاش دايره la forme ديالهم. Donc, هذا هو le spectre des lignes de champ magnétique. دونك هذه هي لا فاس سود وهذه هي لا فاس نور. دونك دير بحال شي ديسك. دونك هذه السود وهذه نور. وتنعرفوا بان لي لين دو شون دونك كيمشيو من لو نور فيغ لو سود. لو نور غيخرجوا من لو نور وغيدخلوا فيغ لو سود. دونك هما خارجين من ان وغيدخلوا لاس. Donc, on utilise la limette de fer, c'est-à-dire le fer poudre, et on constate que les lignes de champ sont rectilignes et parallèle à l'axe de la bobine et s'incurve lorsqu'on s'éloigne du centre de la bobine. Donc, il y a la forme ديالهم. Donc, ils sont des lignes rectilignes ولكن هنايا بحال غيبداو des cercles. Ils sont circulaires. Passons maintenant aux caractéristiques du vecteur champ magnétique. Donc, le sens et la direction sont donnés par la règle de la main droite. Donc, la main droite غادي نشوف الاصابع ديالي دونك غادي نوجههم على حساب اي. دونك كيف ما قلنا راحه اليد اليمنى ديالي خصها تشوف ديك لو بوين اي اللي بغيت نرسم فيها انايا لو فيكتور بي دو تيل سورت خص لو كورون يدخل يعني من هنايا ويخرج من الاصابع ديالي. دونك كيف ما كتلاحظوا نفس الشيء اذا لا شديت اليد وزحتها هنايا دونك راه كيبان لكم ان راحه اليد ديالي راه كتشوف فواحد لو بوين من هاد لو سيركل وراه لو كورون اي راه كيخرج من الاصابع ديالي والابهام راه كيحدد ليا لا ديريكسيون ديال لو فيكتور بي. دونك غادي يكون في هذا الاتجاه. دونك بيان سور بقات ليا لانتونسيتي هنا كتختلف على ليكسبرسيون الاولانيه. دونك ميو 0 sur 2
NI sur R. Donc, mi-0, là, déjà, là, c'est la permissivité magnétique du vide. Elle est toujours constante. Donc, je la divise en deux. On va le nombre des spires, N. On va I, قسمها على R. وآخر فقرة عندنا هي le champ magnétique créé par un solenoïde. Donc, هي كتشبه بزاف لا بارتي اللي قبل منها. غير الفرق بين solenoïde و bobine, c'est que le solenoïde كيف ما كنلاحظوا l'épaisseur ديالو كبر من لو غايون ديالو، العكس ديال لا بوبين بلات. هذا هو الشكل الحقيقي ديالو. دونك تلاحظوا بانه حتى هو تتكون من ان فيل كوندكتور ايزولي. دونك il est enroulé sous forme d'espire. Et pour les lignes de champ créées par ce solenoïde, donc هنا كتكون à l'intérieur du solenoïde, elle est sous forme rectiligne. Donc en sortant du solenoïde comme des cercles de forme circulaire. Donc من هنا ومن هنايا تقدر كاع هاد لي سيركل يدوروا ويتلاصقوا هنايا cercle. Donc le champ magnétique créé par un solenoïde. Définition: le solenoïde est une bobine dont la longueur est plus grande que le rayon. Donc la longueur ديالها تقدر توصل كبر 10 المرات من le rayon. Donc les spectres du champ magnétique d'une bobine كيف ما قلت لكم ها هو à l'intérieur ce sont des lignes droites وهنايا sous forme circulaire. Donc les caractéristiques du champ magnétique d'un solenoïde. غادي نبدا بلو سونس et la direction de B. دونك نقدر تاني نطبق القاعده ديال اليد اليمنى دو تيل سورت ان الراحه ديال اليد غادي تكون كتشوف في لو سولونويد، يعني في لو بوين ام اللي بغيت نرسم فيها لو فيكتور بي. و لو سونس دو اي، دونك الا كان لو كورون الكتريك، لو سونس دو كورون الكتريك هو هذا، دونك كيدخل من هنا ويخرج من الاصابع ديالي. فوالا لا ديريكسيون دو بي. Et enfin, l'intensité du champ magnétique créé par un solenoïde. Donc l'expression de là, c'est mu0 n fois I, avec n, c'est le nombre des spires qui constitue le solenoïde divisé par la longueur du spire. La longueur du solenoïde. Donc خصنا نردو البال بأن هاد l'expression كنستعملوها فقط إلا كان l'intérieur du solenoïde l'air. Donc كيف ما كيبان لكم هنايا. Donc à l'intérieur, donc كاين l'air. Donc je veux le cas فاش كيكون عندي l'intérieur du solenoïde un matériel. Donc بحال هنايا solenoïde à noyau de fer. Donc هاد l'expression B qui est égal à mu0 n fois I devient B égale mu fois n fois I. Donc au lieu de mu0 la permittivité du vide, on utilise mu, c'est la permittivité du milieu. Donc l'expression de mu, c'est mu r fois mu0. Donc il y a c'est le produit du mu r, c'est-à-dire la permittivité relative du milieu, maintenant le noyau de fer ou là un matériel, donc selon l'exercice, fois mu0. Et mu0 est toujours constante. Bien sûr, il a quand هاد mu r هي l'air, donc غادي تولي mu هي mu0. يعني غادي نرجعوا لهاد لا غولاسيون هادي. دونك هاد لا غولاسيون هي الحاله العامه وهذه هي الحاله الخاصه. دونك هنا كاينه واحد لا غومارك في الاخر ديال الدرس. Par conséquent, l'intensité du champ magnétique augmente lorsqu'on fait entrer le noyau de fer, par exemple, à l'intérieur de la bobine. Donc, on a parmi les méthodes qui sont utilisées pour mesurer l'intensité du champ magnétique.